Экономика тытӑмне аталантаракан пӗрлешӳсен списокне иртнӗ ҫул тата 35 организаци кӗнӗ. Вӗсен хисепӗ халь 111-пе танлашать. Ку предприятисене патшалӑх хавхалантарса та пырать. Ҫак тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикин экономикин тӗреклӗхне пулӑшассипе тимлекен штаб президиумӗн ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Экономикӑн тытӑмне аталантаракан пӗрлешӳсене кӑҫал 3 уйӑхра 182 миллион тенкӗ ытла парса хавхалантарнӑ. Ял хуҫалӑх енӗпе илсен 13 пӗрлешӳ тӗревлӗ пулнӑ. Ҫак республикӑри ял хуҫалӑхри пӗтӗмӗшле пулӑшӑвӑн 22 проценчӗ пулать. Промышленность предприятийӗсем хамӑр ҫӗршыври лизинг организацийӗсемпе килӗшӳ тусан пӗрремӗш тӳлевшӗн ҫӑмӑллӑхсем илме пултараҫҫӗ. Ака уйӑхӗн вӗҫӗнче шӑпах ку енпе конкурс пулать. Паян Чӑваш Енре экономика тытӑмне аталантаракан пӗрлешӳсемпе килӗшӳ тӑвасси вӗҫленсе пырать. Хальлӗхе 108 хут хатӗрленӗ. Ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Тӗрлӗ ҫӗршыв санкцисемпе хӑратнӑ вӑхӑтра пирӗн предприятисен ҫӗнӗ аталану майӗсем шырама, урӑх ҫӗршывсемпе суту-илӳ хутшӑнӑвӗсем йӗркелеме тивет. Ҫак ыйтӑва халалласа Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин регионсен ертӳҫисемпе ытларикун видеоканашлу ирттерчӗ. Ҫавна май Чӑваш Республикин экономикин тӗреклӗхне пулӑшассипе тимлекен штаб президиумӗн хальхи ларӑвне те видеоканашлӑва тӗпе хурса йӗркеленӗ. Юлашки темиҫе ҫул хушшинче тӗрлӗ енлӗ питӗ кирлӗ сӗнӳсене, питӗ кирлӗ ыйтусене пӗтӗмӗшле тишкерсе вӗсене вот ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртсе пыма палӑртни вӑл питӗ вырӑнлӑ. Паллах та ҫавӑнпа та эпир паян вот унччен палӑртнӑ ыйтусене паллах ӗнтӗ ҫак ӗнерхи йышӑнусем мӗнле пурнӑҫа кӗрсе пырасса шута илсе ман шутпа питӗ тӗплӗн сӳтсе яврӑмӑр. Ҫавӑнпа та ҫывӑх вӑхӑтра ман шутпа пирӗн промышленность предприятийӗсен те ҫак хӑйсен шухӑшӗсене пурнӑҫа кӗртме самаях нумайрах пултарулӑхсем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Павел Редков.